Ayudar a Flash a volver a su época debemos ser creativos. Dadnos ideas para qué tiempo queréis que vayamos. Exactamente, después de ayudar a Flash. Roxy se ha ofrecido para ayudarme, para estar con su marido y eso. ¿Que ahora quieres que no te ayude? Venga, empecemos con los botones. Después con otras piezas. Ya casi está. La tengo, la pieza. Aquí. Va. Venga, ahora me toca a mí. Esto va aquí. Este otro debajo. Este otro aquí. Este despertador de la garra del tiempo aquí. Ya casi está. Un teléfono de llamadas. Por si surge algún imprevisto, llamamos a Luke Skywalker, que está por allí, en ese tiempo. Y ya está. Vamos allá. Mandos de control. 1, 2, ya estamos. Le pediré a Flash que nos siga. ¿De acuerdo? ¿Arranco? Sí, Roxy. Arranca, vamos allá. Genial. Mola, ahora vengo, chicos. Seguid, adelante. Si has acabado el vídeo, espero que os haya gustado. Dadle like si os encanta. Y nos vemos en los comentarios. Adiós.